E trio ku tabata aktivo durante oranan di mardugá, nan promé bishita tabata na e negoshi aki, PPG Paints. Awe den mardugá, pa den karera di kuator, promé ku kuator nan a yega tambe na e negoshi aki. Nos ta bai den durado pasobra nan a kòrta e ròlluik, nan a kibra e glas, e tres un trio, e mesun trio ku a drenta tambe na San Barbola. Awe nos no ta bin komo kliente, nos ta bin pa hasi un reportahe i nos ta bin drenta via mesun entrada ku e ladronnan tambe a drenta. I nos ta drentando kinan den e negoshi, bo ta mira e daño grandi ku nan ta kometé dor di kibra e glas di e negoshi aki. I nos ta bai, pasobra ora ku nan a drenta, nan a bai asta den ofisina. Nan ta buskando plaka, pero aki den no ta keda plaka. Ora ku nan a drenta den e lugar aki, nan a rebolteá diferente kos buskando Plaka. Mira aki nan, nan ta wardando outoridat pa presentá pa asina koe vingerprints kaminda ku por pa mira si por logra na pone man ariba e ladronnan aki ku den oranan di mardugá tabatin pati kabra den nan man, nan ta tin kara tapá i nan tabata ki e pikòp ku a wòrdu hòrtá ei mes serka ki banda na San Barbola. Esaki ta negoshi, nan a bai ku un cash register ku algun sèn largá. Ke men muchu kos di hòrta no tin. Tur lugá di bende vèrf ta. Nan a habri bo mainta, mardugá. Nan tin un molèste grandi pasobra nan a wòrdu strobá den nan soño pa motibu ku e ladronnan aki a yega den e negoshi kibrando nan propiedat. Esaki ta un reportahe ku nos ta tresiendo tambe pa nos televidentenan di Telearuba hasiendo nos reportahe. Ya kaba for di kuator di mardugá nos ta riba kaminda. Buscando informacion y awor aki den oranan mas trempan nos ta bolbe te kinan pa asina abo hay un bista kico ta e daño cu keda atras. Awor aki nan tin cu bay drecha e bentana di e negoshi, un bentana di seguridad. Nan no tin camera den e caso aki pero si nan tin un compania di seguridad cu ta atende cu e problemanan di alarma si resulta cu nan kibra manera sucede den oranan di marduga. Esaki ta un reportahe un biaha mas aki for di. Kaya Brio Cruz, PBG Paints, ku a bira víktima di ladronisia, e trio den e pikòp hòrtá ku a move den oranan di mardugá. Ku Cornel Tjaun, Nelo Spit Andrade pa Telenoticia.